Ултавҫӑсем те хальхи вӑхӑт таппинчен юлмаҫҫӗ. Ҫынпа тӗл пулмасӑр телефонпа ҫыхӑнсах укҫа вӑрлама пултараҫҫӗ. Пушкӑрт Республикинче ҫуралса ӳснӗ хӗрарӑм ҫапла майпа Шупашкар ҫыннисене пӗрре мар улталанӑ. Ҫапах та халӗ ӑна явап тыттарӗҫ. Республикӑри йӗрке хуралҫисем ултавҫӑ хӗрарӑма Пушкӑрт Республикинчи ӗҫтешӗсемпе пӗрле кӳршӗ регионӑн тӗп хулинче тытса чарнӑ. Пилӗк ача амӑшӗ интернета вырнаҫтаракан пӗлтерӳсене тишкерсех тӑнӑ. Унтан туянас шухӑшлине пӗлтерсе хуҫисене шӑнкӑравланӑ. Кӗҫех япала сутакансен карттисенчен укҫа пӗр пус юлми ҫухалнӑ. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрарӑм ултавҫӑсем хушшинче анлӑ сарӑлнӑ меслетпех ӗҫленӗ. Ҫак хӗрарӑм инкек тӳсекене укҫа ярса паратӑп тесе шантарнӑ. Кайран вара операцие ирттерме май ҫук тесе ӑна банкомат патне пырса тӗрлӗ цифрӑсем кӗртме ыйтнӑ. Ҫапла унӑн банк карттипе усӑ курма пултарнӑ вӑл. Следстви тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, инвалид кӳмине сутасшӑн пулнӑ Шупашкар ҫыннин карттинчен айӑпланакан 4000 тенкӗ вӑрланӑ. Ҫакӑншӑн Ленин район сучӗ ӑна условлӑ майпа явап тыттарнӑ. Анчах тепӗр 50 000 тенкӗ ҫухалнӑ укҫашӑн та вӑлах айӑпли палӑрнӑ. Ҫавна май хӗрарӑма ирӗке яман. Ку хутӗнче ҫӗр лаптӑкӗ сутасшӑн пулнӑ ҫын сисмесӗрех банк карттинче упранакан укҫисӗр тӑрса юлнӑ. Хӑйӗн киревсӗр ӗҫӗсене ултавҫӑ ачисене тӑрантарас-тумлантарас тӗллевпе тунине ӗнентернӗ. Айӑпне йышӑннине пӗлтернӗ, ҫавӑн пекех каҫару ыйтнӑ. Унсӑр пуҫне вӑрланӑ укҫана тавӑрса панӑ. Апла пулин те ку ӗҫ-пуҫа пӑхса тухма Шупашкарти Калинин район судне ярса панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.